like where sa akong ID. Wala pa man gyapon nagabot kinanglano na akon. show our fidgets. Okay, so if you cannot comment in my video, na-IDan ka naman, hindi ka na napuiti nila ang IDan. if you don't comment on my video, just comment on my other videos. Okay, we have my color and my baby. And Sa pamaba na nagdiraon. Spencer. Amo gina sila kung hindi ka nila pag-ikater, kadamo pa na republiko sa ila kung kabalo ka magsabat, kabalo ka mag-asong sa ila, hindi ka na pabudlayan nila. Galing tayo kung mag-uo lang ka, lagi ka na pabudlayan. And here's more beauty in my bracelet. To Bobheads, my lehu. That's all. Bye.